no man. Yuh a go help mi find him back. Yuh shoulda think twice. And him nah go tek mi back. Anywhere yuh deh go, mi deh come wid yuh to deh follow and yuh mek mi move out. Let mi make sure mi hurry up and go on and mek she follow back a yuh. Mi a come behind a yuh. So yuh better go on and mek mi come behind a yuh. Nah, yuh nah come behind a mi. Well, yuh shall find mi at home inna your bed, yuh know, because Excuse, excuse. Fallon, yuh cyaan mek mi lef mi man. Fallon, yuh know seh is that Find back your man, mi never and mi shouldn't listen to yuh. Yuh shoulda think twice, yes. Excuse. What a girl. Excuse. Mi can feel yuh, but before mi today. Mi can feel yuh, but mi cyaan put yuh up. Fallon, well, somebody haffi go See, man, I have problem already. Somebody haffi go go up more pon dem bed. Go on outside, mi a go come. Somebody deh go up more pon dem bed because yuh tell mi move out, lef my man, and now mi come. Big lie yuh tell, your man nuh have nothing, a broke man yuh have. My man nuh broke. Yuh show off yourself. Mi never tell yuh fi lef your man broke. But yuh shoulda think twice and be wise. Broke man yuh got. Excuse me. You know, mi a come out. Excuse. I when I